Umuvugo ni Rurande. Tuje gusigasira, tuje kwibuka, tuvuza impundu dusasira urukundo. Wowe ndatwa idahigwa, ndangamirwe y'abariho iturusha ibyuzo, tuzirikana uyu munsi n'ineza y'ishenge. Twambariye gushima uwibarutse izi mpanga, agahanga gide sikuti, uwadukundire dutarame, ni badeni poweri pfura ya twese. Ducuranga iteka ducinya akadiho, ku rukundo rwe rwera rwagabye amashami hirya hino urwo rurahunze. Rukundo rwera uruduca iwawe, duciririra abandi dushize amanga, ngo nshongore zera tubyiruke. Uwo mubyeyi we Ndereyimana wibarutse ababari, tumukunda twe by'ikirenga, tukarenga dushibuka dushima imfura ya twese badeni poweri. Tungana uburo poweri urabyiruye, wibarutse umubano turawushima, tw'amasimbi tukawutsura. Umunsi ku wundi uri munyabigwi, iyo ngutekereje njye nkuziganza, wabaye impano zirakujorwa, uduteza intambwe ziragutiba, ntuharirwa ibigwi biganze. Iyo sano isesuye isasa inzobe itaziga, igasusurutsa tw'abawe, nibiture imitima yacu tugushime tutazuyaza. Bimwe imbarutso yacu na za ngufu zawe duhangwa, dusibana dukomeje dusigasira ubudasiba, iyo sano idasa dusa. Gide muryango mbaraga z'urudaca, abayobozi beza b'ejo, ayo mashyi y'urukatsa ntahonga iyo nganje. Gide muryango uhuza urubyiruko tukamenyana rwose, tukagura rukundo twigana naho byinshi. Umuryango n'uyu gide abana poweri, ubaye ubyiruka utabyirukira mwaba, usanza byinshi ugasaza nabi. Twiha agaciro ntidusamara, dukunda Imana dukunda i Rwanda, bigakomeza umuryango. Turashima u Rwanda rwugururiye umuryango, tukaganza mu rwacu, inyamanza zikabyiruka zo mbuto ya badeni poweri. Duhorane bupfura, kubaha bibe indango, tuzirikane intego, dutoza imbaga urukundo, duharanira gusiga isari nziza. Tuzirikane ineza inzira turangwa na byinshi tuzigatiye, ntibikazima abazima duhari, nibirande w'imahari. Uyu munsi wa none 22 Gashyantare, twibutse rukundo, tuzirikana ubudasa, uri imfura ya twese. Turaritse abatakuza, abanyotewe nibatugane, basiguze twaba ku byawe, abo basanga bawe, haguma imfura waguka imfuruka. Nitwe abawe inyamanza, abagide bato n'abakuru n'abakadire, tuzirikana ku bwawe, wowe dukesha urugwiro badeni poweri.